Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lakha 26 Duarbagori constituency arlo Deithor, Dolamara, Kohora lapen Diring kachelengpet PWD atovar along an nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen kahumri dam. To tangte angton pen lang iktha lapen arju iktha. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachehon pen kelangver arat atum pen kardom pajirlo, kardom, nelimen Edwardson Kro. Aningvang tena nelitum Karbi Anglong News Channel pen nangtum aphan akenangsot abirta nangkevanpiver asonthotsi pini neli thot nangtum aphan birta nangkevanpiji aphansi nelitum arjaplo. Lapen ahok tangte ladak Duarbagori angkang alongsi neli do-iklo, ladak 26 Duarbagori angkang alongsi neli do-iklo. Ladak Karbi Anglong angkangpi pamate ladak Dolamara 26 Duarbagori anatthu tovar kedam kevang ko-an avarsai keme ma keheno ma, lapen anparta me ladak ke Karbi Anglong anatthu langdamlo pulote National Highway lo, labang ke hi ekdom Sulonian pen damthupo lapu Nagaon, lake kacheleng atovar lo, lake National Highway lo, Karbi Anglong arlo abang ke lapu hi ke Golaghat district lo, lapen anparta lake Karbi Anglong atovar lo seta ladak CPMDK atovar arut lo pusi lake kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kejapon ma huang phitum tame ladak chechakponlo, klemponpo, penang arni ding pen tame klemponpo pusitame kitim keklempon thekpon lang, lasi nelitum chobai ma ahok ma nelitum lang iktha, nelitum ali ke josi karjap ma abang te inghan langbung si nelitum karjap ma nelitum langpon iktha, nelitum thekpon longji lake pokali ma mante kopi atovar ma lake nelitum thekpon rat atumsi lake chiniponpo. Pokali pulo tangte inghan langbung ke avelo ladak iksipo mesenpo seta non abang ke gari so ta ladak bisi ave jang te gari so ta vang ne, non ta gari so ke vang ne seta Bolero pickup pine lahai agari abang jede tene aduk kedo pen vang nang. Lapusonsi ladak kedam kevang atum lapu pen lapu kacheleng atovar Karbi Anglong ke National Highway lo ladak ke seta ali kememedet pen ajoksi ihi ihi pen pakek nangkoklo, non Golaghat district pen Bokakhat pen, lapen anparta me Numaligarh pen, lapuson prekjam prekjam asai pensi Golaghat district atovar si dun nangbomlo. Lasi ladak PWD department, PWD ato road lo mate PWD si atovar lake keparlo lo. Eta PWD department atum kachelang ave pusi nelitum birta arjuponlong, lasi ko-an alam ahok ma ladak rong arat atum doji, lasi rong arat atum pen nelitum kachingki kachethanponji aphan nelitum bor-iponpo, lasi latum nelitum kepaklang, kepahan chatap ma, mate kepachobai chokai ma nelitum non nelitum Karbi Anglong arat do-an nelitum langpon iktha, nelitum Karbi Anglong News Channel pen paklangponlo, lasi nelitum ladak rong arat atum aphan tame nelitum chingki chethanponji, lasi nelitum nanglangdun iknon. Akehai nangliphan isi alam arjulang. Labangso atovar non nangtum la nangtum arong chelat pe atovar, la PWD atovar di. Oh, CPMDK pu arut lo mati lake. Tu hai ekdom heri ki koi, Sulonian lo mati. Di, seplak ke. Sulonian to Kaziranga. Oh, Kaziranga. Tangte labangso atovar nelitum thekponlong je, pini nelitum Duarbagori Press Club pen thekponlonglo atovar abang mane ekdom hilik along ta langbung saise. Lasi PWD le pulo tangte alevar atum doji. Tangte la alevar atum kam keklem nangtum theklong ma? Kam keklem pu ketheklong ke hala tokbi sang inut do he. Hala Longdili asor. La asor ingpo vangpo la pan kangpru pru po side he. Ta lahai langbung ke pine kangke mati, or kangke mati. Laso langbung ke kengphu dondon lo lake. Ningkan ningkan ta lapulo. Non, aphrang pen ta lapulo. Aphrang ta lapulo. Ha, Congress la arong nangthok soi soi lo bas la mel. Non BJP sorkar ahut arong nangthok la, pini lason dolo. Fill up ke theklongle pin la. Theklongle pin lang di. Non pu ta laso lapu langbung si dobomlo la. Tangte nangtum la Deithor to ha Kaziranga an laso adak amonit atum kedam kevang ko-an kesung lo nangli Karbi Anglong arat aphan nangli thandak tha. Sungpik lake ethan un-e kesung alam ke. Laso atovar keheno ke. Non nanglitum damte thekponlongpo, aphrang ta lason thotlo. Kacheprek kethang ta avelo. Nangbung an avelo, la an avelo. Yang gari so kedam nung mati non ta nangtum ta theklong. Oh, theklong, theklong. Ba damji bithom me kosto lo he alam. Duk prat lo. Mane, Karbi Anglong pen langdamlo pulote lake National Highway lo. Oh, isi alam kalang lo. Oh, Karbi Anglong pen ke di. Kalang. Lake ha Nagaon to ha Diphu. Diphu lo mati lo. Oh. Ta. Choro-iklo. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Ha? Nangli men chethan ik tha. Longki Terang. Longki Terang. Accha, nangtum ladak laso atovar kedam kevang keheno aputhak aning. Sak pirhang yang lo, ha, chuneng, chuneng si pen lo he. Tame nangmonai pu, mini map ta nangmonai abang ave. Penang asi sak dolo. Keso un-e kedam, ya atovar ta avelo. Atovar kaprek akrong kaprek ta avelo. Sak pit hang yang lo. Acha, acha, ante laso tovar ke Arleng ethe atum monaiji pusi kachechak pon do. Karbi atum lo, Karbi Anglong tovar lo lake. Kada Arleng ethe atum kemonai pu chechak do te mun, lason kachelang kevang theklonglo ma nangtum. Ma theklong bang pi na pak ta. Abela. Ante la PWD atovar lo lake. PW road lo kalang lo. Tapi PW mohori atum ta vangve. Labour atum ta vangve. Nangmonai ne dap lo. Te nangtum ahin pen kopilo la pu ponji? Narkam tame keponji. Ajo phelo. Kedam vang ta thiksa olo mate. Ante la Karbi Anglong kethe keding atum aphan non nangtum ahin pen pilo pu ponji? Aphan ta than longle lang. Vang ta vangve ta ke hai election aphrang aphrang vang chochon ma lo ke. Vang vai. Te vangve ta puthot kopilo pu ponji? Vang nangmonai asonte me parpo he. Dei, council asor he. Kethe ding do mati itum Karbi Anglong ta he. Kethe ding atum vanglo, methang tovar dopo jo, bangso ta na yujo lo he. Jo holo nangtum Karbi Anglong tovar ke inghan sai se, hilik sai se. Pi apotsi monai ne dolo. Itum thangbak be atum masi therak meme. Bang nangchethan pu mati dei Karbi Anglong tovar ko-an lo nang inghan ke-ong. Hilik. Bang pu bang te motorcycle kimi jangthur thar them ta dolo dak. Au chu hopta helang sa gari te jangthur lo dak ajo 8 baje. अब ये गांव का आदमी है ना? टीपूजन का है। टीपूजन का है? हाँ। तो आप लोग जो देखा है ये रास्ता, हम लोग देखा है बहुत खराब है। हाँ, सब खराब। हाँ, लेकिन वो PWD department जहाँ दोलमरा में है ना क्या? हाँ। हाँ, लेकिन वो लोग डिपार्टमेंट वो लोग काम किया है कि नहीं? नहीं किया। नहीं देखा है? ना। सर भी नहीं देखा है? ना। ऐसा रास्ता खराब है, कितना साल हुआ है? बहुत साल हुआ है। तो गांव रास्ता कैसा है? एकदम खराब। तो अच्छा, अभी आप लोग का जो गांव आदमी है, आप क्या कहना चाहता है? हम लोग का रास्ता बनाना चाहिए, हम लोग तो वोट देता है ना। कार्बी आंगलोंग में वोट देता है हम लोग, तो हम लोग का तो रास्ता अच्छा चाहिए। और लोग, बच्चा लोग भी चलना नहीं सकता है, अब तो बरखा है, तो पैदल में निकलने से तो वो बच्चा लोग तो गिर जाएगा। तो ऐसा हम लोग को तो बनाना चाहिए रास्ता। गाँव सब रास्ता भी कोई, हम लोग का वो जो पत्थर रास्ता है ना, वो जो डलमरा जाता है, वो तो एकेबारे खराब है। वो भी खराब है ना? हाँ, गाड़ी भी चलाने नहीं सकेगा, बाइक भी चलाने नहीं सकेगा, पैदल भी जाने नहीं सकेगा। जाने से मुश्किल होता है। हाँ, हाँ, उससे भी। पैदल से मुश्किल होता है। जो हम लोग डलमरा जाता है, जो हम लोग टीपूजन से वहाँ गणपत बस्ती जाता है, गणपत बस्ती से हम लोग टीपूजन के वहाँ से एकदम बिल्कुल आदमी भी चल के जाना नहीं सकता है, इतने ही रास्ता खराब है, इतने खराब है, बहुत खराब, माने एकदम खालबम खालबम, एक इतना इतना बोका, आंठू में भर आंठू बोका। हाँ। तो साइकिल कहाँ, साइकिल गाड़ी तो कुछ नहीं जाता है, ऐसे चल के पैदल जाता है। इतना हम लोग क्यों, अभी वोट तो सभी आदमी दे रहा है, तो हम लोग को सोचता है कि वोट देने से हम लोग को कोई रास्ता पदरी घर द्वार सब अच्छा होगा, अच्छा बनेगा, इसीलिए हम लोग सोच के वोट सब देता है। लेकिन वोट लेने के बाद में हम लोग को कोई काम नहीं आता है, कोई काम करता ही नहीं है, कोई अभी देखने के भी नहीं आता है। रास्ता इतना खराब है, लाइन रास्ता इतना खराब है, ये PW रास्ता इतना खराब है, बागान का जितना वो हम लोग का जो लाइन है, लाइन का रास्ता कितना कितना खराब है। बाकी जगह में देखता है हम लाइन का रास्ता कितना अच्छा सुंदर से जो बनाए। कार्बी आंगलोंग में बहुत रास्ता है, हाँ। जो रोड में भी ऐसा हालात ऐसा ही है क्या? ऐसा ही। टॉपिंग देखा है क्या? हाँ, ना, कहाँ, सब रास्ता ये ऐसा ही है, कहाँ रास्ता कब बनाया है? रास्ता कोई जगह पे नहीं बनाया है। ब्लैक टॉपिंग कहीं नहीं देखा है ना? ना, कहाँ, कहीं पे नहीं देखा है। हाँ। ऐसा रास्ता देखा ही नहीं है हम लोग ये में कार्बी आंगलोंग में यहाँ में। तो अभी जो आप पूछना चाहता हूँ, अगर वो लोग ब्लैक टॉपिंग जिस तरह से नहीं बनाया, तो आप लोग बीजेपी के लिए आप लोग वोट देगा क्या? वही तो, बीजेपी के तो वोट दिया, लेकिन हम लोग सोचता रहा कि बीजेपी के वोट देने से अब इतना दिन सब जगह में आपका, हर जगह में तो ऐसा नहीं कहता, जगह जगह में तो बनता है, लेकिन हम लोग कार्बी आंगलोंग में इस तरफ में कोई जगह पे नहीं बनता है। लेकिन प्लेन्स में जहाँ तहाँ पे बनता है, देखता है हम लोग, लेकिन कार्बी आंगलोंग में तो कोई जगह में नहीं देखता है। कहाँ देगा? ऐसा में तो नहीं देगा ना, कहाँ देगा? वो तो हम लोग का अब गांव का रास्ता खराब है, PW रास्ता खराब है, सारा रास्ता खराब ही खराब रहेगा, तो हम लोग कैसे करके वोट देगा? वो तो नहीं देगा। नहीं, कहाँ देगा? हम लोग का कोई ये नहीं करता है, तो कहाँ ले वोट देगा? ठीक है। Dongmukak Rasinja Sport Complex Auditorium Hall along kechengsi angdeng Karbi Film Society amahang kethek arni katalon pon. Pirthe along monit atum kelun thek punon, kekan thek punon isi dovai asonlo. Athema ning arong aje chipi pon thek pen, kangnek kangni pon thek tame ilitum monit atum keso pen asap ke kang-ar ason do. Lapen ilitum e-ok epran setame ilitum aphan mi isenji. Lapusonsi niphai 23 arni 2024 asengkan apharman Korkanthi constituency lapen Mahamaya constituency pen patirpi ponsi palongni apharman pacheton pon pen Dongmukak Rasenja Sport Complex Auditorium Hall along kechengsi angdeng mate First Karbi Film Society Foundation Day arni talon pon. Labangso katalon ajaimek along alhi sarpo aman peng pen chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Mongol Sing Rongpi kongchunbang Karbi Film Society Central Committee Rangkumar Teron, Samuel Ronghang Irrigation Board Chairman Langsomepi Block lapen Samelangso Block, Dhoniram Tisso Advisor Central Committee Karbi Film Society, Budho Terang Maiphu KSA Howraghat Regional Committee, Gobin Milik kongchunbang KSA Howraghat Regional Committee, Surat Sing Teron LAMPS Chairman Den Arong, Khorsing Rongphar photographer lapen kaprek kaprek man kedo atum labangso kechengsi mahang kethek Karbi Film Society karchopon amei along ardi pidun. Lapen alanglitum pen kethan pon ke Karbi Film Society pen aphrang an kepaledun thekji aphan pura Bollywood atum pen chingki chingvai pon bomlo pusi than pon. Lapen ilitum angbong setame kosonsi man peng kachipi seroi nangji aphan setame pachini pon. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame aningkanvang ta budget amo selam pon bomlo pusetame than pachini pon. Labangso Karbi Film Society aphuthak setame ilitum ardi kepidunji aphan alanglitum pen chingki chethan ponsi kechengsi mahang kethek katalon pon along lunsepo Sonjit Ronghang, Sarmon Kro, Binong Timung atum pen jumi sensen alunjir parju pon pen kelun kekan ning cheparong ponsi ingsamjin pen mei pichun pon. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Pini aphrangsi media korte, ako ave channel do ani lamen ani lamen, ako ave channel do ani nelitum Karbi Film Society ahin pen, ning ako pen suri suri kardom pajirlo, pini nanglitum dan an ako humri, pen nelitum la, nelitum Karbi Film Society, Korkanthi lapen Mahamaya Zonal First Birth Anniversary lo, kechengsi birth anniversary, laso program patilo nanglitum nangkehumri dun pen nelitum keklem kedam kadokave laso pirthe adang nangpachethang pipo pu ning aklong si nangtum aphan suri suri kardom lo. Pini bangso amei pa kipi pon abangke pini pen laso aphrang ningkan isi aphrang nelitum ponsi, nelitum Karbi Film Society Central Committee nelitum chingparai lo je nelitum ta Karbi Anglong nelitum Central Committee kali 26 ta constituency along nelitum 26 ta zonal biji lapen angtan ta non nelitum Umrongso tame nelitum pati dolo hala dak regional dolo. Lasi laso along nelitum kipu dami abangke Karbi Film Society pi apotsi kenangsot halaso aphuthak kadokave rat atok ano atum aphan nelitum pachini aphansi bangso zonal committee nelitum seng pen pini ningkan isi plenglo. Lason thakthak si nelitum abetai betai nelitum dak ta belek belek a-program pen nelitum enbon monglo se example nelitum chuhet ta Longbi Chibi Karbi Talent Hunt sa nelitum dak program pati ladak Mokka along dak pen ta nelitum kethek kethek kiri ladak singer atum aphan tame nelitum pon pensi hadak nelitum chepatelo. Lason thakthak si non ephrang setame nelitum Karbi Film Society along pen non October, November achiklo jitu sai hai bai pini ni hai helo pulote nelitum Longbi Chibi Karbi Talent Hunt lapu la non chubang ke singing lo, non bang drama competition lapen drama lapen dance competition nelitum padoji, laso aphuthak doji lapen Karbi Film Festival ta nelitum Diphu padoji, lahai aphuthak nelitum Karbi Anglong lapen non ilitum atok ano non artist atum kethekser kethekser non pudamlo itum nanglitum Dokmoka along tame do pu alangli nelitum Karbi Film Society lo advisor lo alangli sitame ladak Dokmoka pensi non muphet meeting lo alang methang ma chiningjilo je not only dak Kemyong pu charlilo, India alongsi alangli ke top most alongsi producer lapen alangli ke amen dodunlo, amen athang dodunlo, along me dolo, alangli pinan award ta longlo Mirbina film pen, lason dak ke la alanglitum Dokmoka ahavar penlo, lasonsi ilitum lason thakthak si non along along ahavar tame non Karbi atum di kethek kere kedo, lason sing mane singing atum mane ke drama kethek atum lahai atum aphan kepangrum, lahai atum jate as a career di non ilitum pudamlo singing tame as a career ason en un-e ason dopik lang itum kethek tame dam asi jutkok, drama tame dam asi jutkok, lasonsi non itum film society kebun keseng pen non tame international mane national a film along tame Hindi film along ta pen an actor actress atum chuhet nelitum Diphu ta award chipilo, alanglitum ta shooting dun dopiklo, non Bihu Attack non hera film along tame pen ana Karbi atum film along non do aphrang ke Bollywood along ke shooting dunde a chance ave sitame non itum lahai pen dolo, lasonsi nelitum ephrang sitame non klem pon bomji, dam pon bomji, lasi nanglitum media hui pen tame nangtum nangcherap chitu dun pen isi ning chesi. Acting keklem abang abang. constituency platform chelo, Bokaisa Darjing constituency chelo. Ini Dodi Bhupi ba Singkader Kapusang ba ini Kapusang Sardar Injan kerap kenangji kami dorok film society pen approach longlo, lahei pen si chingkhu lalo neli nang. Acha, sir, isi artist mate bihekto la Karbi Anglong along nongnam kepon, kethang kongkong. Isi pun isi pun hal isi Karbi Anglong council pen lapuson nangkachingvai pu ma sir, alanglitum aphan kelang samjit lapuson council along chingvai mek pen dun. Isi Karbi Anglong Autonomous Council ase vibhag do, isi Art and Culture Department do. Lasi alanglitum si bisi chiniji. Lapente alanglitum abang Karbi Anglong Autonomous Council along approach lo pulote Honorable CEM akehan approach lo pulote Honorable CEM lahai ke langpon doji, lapente ram doji, lapente theklong bom, lapente ram bom, lapente ram doji, lapente. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.